ลุมออนกายวิจัยจัดส่งกราบถวายบังคมคุณพระปดพระทวนพระสองลุมออนกายวิจัยจัดส่งจุมยุทธสู้บังโอนชนรวมเพียซาปีตักในขมายเลอปีตักในเสียมจุมมวยนังปลกอ นักนงสรกเสียมឥឡូវនេះពួកយើងនៅឯខេត្តសមុទ្រប្រកានហើយនៅផ្ទះបងសឿបសាទដើម្បីមកបង្រៀនចែករំលែកនៅចំណេះដឹងអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសបងប្អូនជំនុំភាសាពួកយើងដើរបាន3ខេត្តហើយក្នុងរយៈពេល2 3ថ្ងៃនេះនៅប្រទេសសៀមនៅខ្មែរលើហើយក៏ពួកយើងក៏បានជួបជាមួយនឹងខ្មែរលើបានមួយគ្រួសារដែរដោយជាចៃដនទេបងអាំមើបាបើចៃដននឹងត្រង់ថាពលករនៅស្រុកខ្មែរនេះពលករខ្មែរមកនៅខ្មែរលើនេះគឺគាត់មានកន្លែងធ្វើការងាររបស់គាត់ប៉ុន្តែដោយសារតែនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនដែលគាត់ធ្វើនោះគឺផ្ទះដែលគាត់នៅនោះគឺនៅក្នុងបរិវេណនៃសំណង់ដែលថៅកែមិនអនុញ្ញាតឲ្យអ្នកដទៃចូលស្នាក់នៅស្រុកទេអញ្ចឹងក៏តម្រូវឲ្យពួកយើងនឹងស្នាក់នៅខាងក្រៅហើយក៏គាត់សុំផ្ទះរបស់ជនជាតិថៃនឹងនៅហើយប្រែខ្ញុំចេះតែឆ្ងល់ខ្ញុំព្យាយាមសួរនាំទៅតែពិតគាត់មិនមែនថៃទេគាត់ថាគាត់ជាជនជាតិថៃទៅហើយបងជំពូកូនម៉ែណាក្មួយជំពូបងកំសឿងក៏ប៉ុន្តែគឺពេលដែលសួរប្រវត្តិគាត់ទៅទើបដឹងថាគាត់គឺជាខ្មែរលើព្រោះបងប្អូនគាត់និយាយខ្មែរបានទាំងអស់អត់តែគាត់មួយទេដែលនិយាយខ្មែរមិនបានឬក៏និយាយបានតិចតួចស្រាប់យើងយល់តែនិយាយស្រ័យនិយាយជាមួយយើងពិបាកតែបងប្អូនគាត់ជំនូនមួយគាត់គឺនិយាយខ្មែរទាំងអស់តែហេតុដូចគាត់និយាយខ្មែរព្រោះគាត់មកពីខេត្តគាត់ដូចជាមកពីខេត្តស៊ីសកេតណាគាត់មកពីនេះគឺគាត់អ្នកខេត្តស៊ីសកេតបានប្តីជាជនជាតិសៀមនៅឯខេត្តឈុនបុរីខេត្តឈុនបុរីពួកប្តីគាត់បាននិយាយថាគ្រួសារគាត់តាគាត់ទេគឺមកដាច់ពីគេមកគាត់និយាយថៃច្រើនជានិយាយខ្មែរតែបើបងប្អូនគាត់មកលេងគឺនិយាយដូចពួកយើងអញ្ចឹងណាគាត់និយាយថានិយាយដូចពួកយើងអញ្ចឹងនិយាយខ្មែរអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាជាចំណែកមួយថាវាមិនជារឿងចៃដន្យទេបើគិតអំពីផ្ទះដែលយើងស្នាក់នៅគឺជាផ្ទះខ្មែរលើនោះហើយគាត់យកចិត្តទុកដាក់នឹងពួកយើងមិនត្រឹមតែប្រោផ្ទះដល់កន្លែងឲ្យពួកយើងស្នាក់នៅទេគឺឲ្យពួកយើងបងរៀននៅផ្ទះគាត់ហើយអត់មានអាញាធរណាមកសួរនាំទៅទៀតគាត់ថាដូចជារៀបចំទុកឲ្យពួកយើងទៅបងរៀនពលករដែលបានយ៉ាងងាយដោយការយកចិត្តទុកដាក់អូនសុកឆេងលពូខ្ញុំជាខ្មែរហើយចែករំលែកនៅត្រង់ចំណុចនេះគឺខ្ញុំគ្រាន់តែចង់រំលឹកជូនបងប្អូនជំនួនភាសាក្បួននៃការធ្វើឲ្យខ្មែរលើខ្មែរក្រោមខ្មែរកណ្ដាលរួបរួមគ្នារបៀបឬក៏វិធីធ្វើឲ្យខ្មែរលើខ្មែរក្រោមខ្មែរកណ្ដាលរួបរួមគ្នាមានច្រើនណាស់ប៉ុន្តែបងប្អូនអាចយកវិធី5យ៉ាងនេះយកទៅពិចារណាលោមើលមើលតែលោមានរបស់ដែលបងប្អូនអាចធ្វើបានឬក៏បងប្អូនអាចបែកគំនិតនៅក្នុងការធ្វើមានគំនិតអីល្អជាងហ្នឹងបងកវីបើកមុខបងច័ន្ទបាត់ដំបងទី1ដែលបងប្អូនត្រូវធ្វើមុនគេអ្វីដែលជាឧបសគ្គជារនាំងដែលរាំងស្ទះខ្មែរមិនអោយជួបគ្នាបាននោះគឺប៉ាសពតគឺលិខិតឆ្លងដែនតានឹងមួយទេបើយើងនៅស្រុកខ្មែរយើងចង់ចេញពីកណ្ដាលទៅព្រៃវែងព្រៃវែងទៅស្វាយរៀងស្វាយរៀងមកសៀមរាបសៀមរាបទៅបាត់ដំបងបាត់ដំបងទៅកោះកុងយើងចង់ទៅខេត្តណាមួយគឺយើងមានតែសម្បត្តិកំណើតជារបស់យើងសភៅស្នាក់នៅភូមិវោសាជារបស់យើងបានតែគ្រាន់តែយើងមានរបស់ប៉ុណ្ណឹងគឺយើងអាចដើរពេញស្រុកខ្មែរបានដល់អត់មានខ្លាចក្រែងទាំងអស់ទៅធ្វើការងារនៅទីណាក៏បានអត់មានខ្លាចក្រែងទេទាំងអស់
dương trong rô si ấy nơi phùm na nơi sọc na có bán ở bên khai khai ở ở khai cái chạm đã cục đã cho ở thì chú dương vừa bán rô dương chia bụi khmai tại bóng ổn nơi khnông bà tê khmai krom mà nơi khnông bà tê khmai lớn đi cứ bóng ổn miền tại lịch khách chọn đài máu bóng ổn tờ lên tờ chuộp chung kia chung mùi nước khmai krom khmai lớn cứ ban đầu sẽ rảy được kia hay bởi trong vừa càng nghiệt trong phương càng nghiên là tính úc cứ còn là bóng ôn miền ca trong kênh công viên thì mới công hôn đại gia work permit á cứ miền ai cả xa vì công hôn thì nghĩa chọn nhưng trong nếu việc khóa tại ai cả xa đi khách tròn đèn thầy tam đấng đi khách tròn đèn đồng lại phải tốn sai sợ mơn gì rồi bờ cứ tới việc sai hai bờ hiệp thiệp cho môi đường chuôn đường tiêm kỳ thầm đã đọc đó là tiền còn phần này bởi dương cực MP ca bằng rùm chiệt vinh cứ việc xoay chiêng lùi ở xài sập mờ nâng xóm rạp bom ôn đại sản lãnh chiệt tại miền bóng đoan trong trực chuộc mai crown trong trực chuộc mai lưu trong bom ôn ai bị chà rà nà nực nông cao thua đi khách trọng đại này ở hỏi thay đào buộc xong ai đừng nuông bom ôn đào nông dạp về phải trực trung buôn trang trăm trong crowd đi môn đừng bom ôn ai từ thua này bán phần này của dương tư cứ dương tư chuộc chiều mùi nâng bọc ổn mai cao mai lứa đại biên bẩm non trong trực chê chiều mùi phụ dương rương chết miên tập phung đối kia nạp ổn bay mà lì để mình ai ưa chân ruộng phía xa lọc bọc tí phi đại phụ dương ai thu vừa bán rồi biến mai cao mai lứa mai cản đà làm bây ở mai pháp pháp cho học kia bình bán bọn hiệu đọc mạng nếu mình dù ý cứ ca phụng rừng phía xa mai riêng riêng luôn ពួកយើងមិនត្រូវយកភាសាខ្មែរមកឆ្លោះគ្នាកុំឆ្លោះកុំឆ្លោះគ្នានឹងសម្ដីកុំឆ្លោះនឹងពាក្យកុំឆ្លោះនឹងគំនិតកុំឆ្លោះនឹងទស្សនៈដាច់ខាតភាសាខ្មែរយើងរក្សាឲ្យគង់ពាក្យថារក្សានឹងមិនមែនបានដល់បងប្អូនចេះវាយកខ្មែរចេះអក្សរខ្មែរអក្ខរាវិរុទ្ធសេត្រូវតាមខ្ទង់ទេគឺអត់ឆ្លោះកុំដោយសារតែយើងមាននិន្នាការបាក់ផ្សេងគ្នាយើងជេរគ្នាប្រចោវាយប្រហារចោតប្រកាន់គ្នានិន្នាការបុគ្គលនិយមផ្សេងផ្សេងគ្នាបរទេសផ្សេងផ្សេងគ្នាហើយយើងមកឈ្លោះគ្នាណាបើថាបងប្អូនមិនឈ្លោះនឹងអីប្រពន្ធរឿងភាសាខ្មែរវាល្អទៅហើយប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយរឿងជាតិខ្ញុំនិយាយរឿងជាតិកុំដោយសារតែខ្លួនឯងស្រឡាញ់ជាតិនឹងគឺចោតជេរវាយប្រហារចោតប្រកាន់គេដែរកុំអីតែចង់វាខាតប្រយោជន៍ណាព្រោះអ្នកជាអ្នកស្រឡាញ់ជាតិហើយអ្នកទៅជាបចោគ្នាវាខាតមិនមែនទេមិនត្រឹមតែខាតភាសាទេវាខាតអាយុសង្ខារអាយុជីវិតរបស់បងប្អូនប្រឹងចាប់គ្នាដាក់គុកដាក់ច្បាប់ចំនួនភាសាណ៎ណេមីងណេមីងអីអឺលពូសផាតខ្សែឥឡូវនៅផ្ទះគំនៅផ្ទះកូនសំឡាញ់របស់ពូហើយទាំងផ្ទះបងស៊ើបបងស៊ើបជំនួសភាសាអញ្ចឹងគឺទី2នេះមកកាលណាពួកយើងខំប្រឹងពង្រឹងឥឡូវពួកខ្ញុំមកដល់ខ្មែរលើពួកយើងទៅដល់ខ្មែរក្រោមនៅខែ5ហើយយើងនឹងធ្វើម្ដងទៀតនៅខែ10នេះនៅថ្ងៃ6 7 8 9អូឃើញរឿងខ្មែរក្រោមនឹងជួនដំណឹងបងប្អូនប្រហែលជាអ្នកទៅខ្មែរក្រោមឡានទី3នឹងទៅមិនកើតទេពីព្រោះអត់មានអ្នកចុះឈ្មោះគ្រប់ទេអ្នកចុះឈ្មោះទៅខ្មែរក្រោមនឹងមិនគ្រប់ណាបងប្អូនជំនួសភាសាបងលោកគ្រូភក្ត្រាអញ្ចឹងក៏លើកទី3ដើម្បីឲ្យមានទំនាក់ទំនងផ្សះផ្សាជីវិតខ្មែរក្រោមខ្មែរលើខ្មែរកណ្ដាលបានពួកយើងត្រូវតែធ្វើការងារជាមួយគ្នាខ្មែរក្រោមតើខ្មែរក្រោមត្រូវការអីឧទាហរណ៍ឥឡូវនេះពួកខ្ញុំបង្កើតកញ្ចប់មួយជួយដល់ព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោមគឺឲ្យតែព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោមណាចង់មករៀននៅខ្មែរកណ្ដាលឬក៏ឡើងមករៀននៅស្រុកខ្មែរលើគឺពួកយើងមានកញ្ចប់ដើម្បីចាំជួយជ្រោមជ្រែងព្រះអង្គមានកូនខ្មែរក្រោមណាឡើងមកដល់ខ្មែរកណ្ដាលត្រូវការការងារធ្វើត្រូវការរកកន្លែងធ្វើការងារឬក៏រៀនសូត្រគឺពួកយើងចាំទទួលគាត់នេះគឺជាក្បួនដែលពួកយើងបង្កើតទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងខ្មែរក្រោមពួកយើងធ្វើភូមិឃុំពាណិជ្ជកម្មនេះពួកយើងសន្សំលុយនៅបងប្អូនអញ្ចឹងពួកយើងធ្វើភូមិឃុំពាណិជ្ជកម្មគឺរយៈពេលវែងចង់រក្សាឲ្យបាននៅចំណែកដ៏សំខាន់របស់ជាតិមាតុភូមិគឺការដែលពួកយើងត្រូវតែធានាដល់ជីវភាពរបស់ពួកយើងប៉ុន្តែការធ្វើភូមិគមរាជកម្មនេះក៏ជួយទៅដល់
cùng nhận tùng nông rồi viên cái máy nữa nên cái máy bong ổn chẳng phun khung mà đi cam đi muốn đằng cao chê bằng màu nhà mình cầm lại phụ dương thôi càng như chúng nhận nông chỉ muốn đằng cái máy lừa đằng cái máy cáo hơi phát đồ bạc vì sao kia từ mình để mau ông pí ca thôi cả sự cảm ca thôi mình chỉ cảm ca thôi ủ xả cảm bao bong cầm xương nơi cái máy cáo bong ai đam rư co phá lật lật phá môi chùm nuôn để ai nôm mà đó cái mai cản đá bán phụ dương cái mai cản đá lấy chạm nhộp vì bố cái mai cản đá ní ọt ai thừa bán tay phá lật phá sẽ bao cam môi chùm nuôn để bong cái mai cao ọt miên phụ dương ở đám hợp nhau từ mình tao hỏi dương trong trong đàn rương bong bôn rương ấy rương xây xây tiệt có phần tay phụ dương mình mến phương đảm bày là thay đăng đi nhưng như vậy đi cứ phương đảm bày là nà khuất phụ phụ dương ban dư ban đăng ban chưa tha ca để phụ dương một ca tụm nhạc tụm nôn ca phát đô bây giờ tìm phần cam ca sạc cam ổ xa cam chùm mươi kia nở rô viên kia nạc nia vì chứ chùm nay để ca phát cho hợp tụm nhạc tụm nôn kmai krong kmai lưu kmai cản đá vì chìm lớn đại dương ai tụm nhạc bản buồn bà chạy cạo vật xìa cứ chia rô nèng đại ban rèng đại ban rơ ban cắt sạch bất kể các vật chi thôi cái mai cào cái mai lừa cái mai cả đá bằng cao trong nhẹ thần nô rồi viên cái này bạn cái ai riêng xe cúp sập bài giảng cái đã phun đen cùng ở cái mai chụp cái này cái mai cào mình ở nơi tam phun đen này ở cái mai cào luôn trôi từ trừ cái ở cái mai lừa mình nơi tam phun đen này ở cái mai lừa trôi mà trừ từ mọi trôi tận đây tiêm mọi trôi tận đây cái mai lừa mình ở nơi tam phun đen phía phu phụ kê khai bờ chia bờ cái mai trẻ tổ nghĩa cái mình ơi cái mai cao điền vọt sát cái mình ơi cái mai lừa điền vọt sát cái mình ơi cái mai cả đá điền vọt sát thì cái khai cái mai cao lừa còn đá điền vọt sát hơi qua niên đằng nghĩa ai lớn đi phải chạy cầm vật chia thua dương điền vọt sát thua dương qua nghĩa cái không bằng điền đang cái rung cái mai cao cái mai lừa ở nơi chung ngay vì vùng đèn trẻ lớn đi cứ phải chạy cầm vật chia thua cái mai lên miền vùng đèn cứ dương ai bằng bay vùng đèn đằng ban đòi phải chạy cầm chia vì chỉ đương chạy đón tại có chỉ rương này đầu trạc mà bàn bằng hai chục ở dương rương điểm kê rương mà hạ thủ tử đoạt đại bàn cha chạm nơi lưu tiền và giàn cô bảo ổn sai rương đẹp phí nít rưu nơi lưu và giàn cô này dưới âm phí này tập được chuyện tập mọt tập này dưới âm phí cả đại khám ai ai đã rộng này khơi ai đau chụp kia tam được dạ và chạy của một chìa lâu nít phục trong chỗ nơi sọc thay nơi số một phần càn phục trong ai mà bàn đại sợi đời sau đại ôn xương sát quạt miên phải chạy cả một chiên ở thế này chẳng quạt ai mưa cáp sai được bảo hội dương tìm bảo phật dương rồi này khởi ôn ai liền ôn nét xảo nơi thế này bong sa ruồn ôn sô sô bong ôn ở tây tiệt đại phụ dương ai chụp kia bán cứ xuất đại phụ dương ra phải chạy cả một chiên tiếp làm không ai ai chụp kia tụm nét tụm nông rồi viên kia mình bên tay rồi viên không ai lừa cầm còn nào thì chôn phi luôn không ai nơi ai bà răng nơi ai Canada Mỹ nơi Japan nơi Australia nơi bên đi đây là tây Belgium Swiss nơi suy ad nông về phụ dương ai với ca nghe luôn kia bạn dùng chụp kia bạn hay chụp kia bạn dạng dạng su lộn thật cứ ta mà dạy cho bác kịch bồn viên xong tệ phía tỷ công Paris ai cả sai cho bác thoa mà nó giả hạ rồi chứ chết chia sẵn đặt nó phải hụt luôn cứ chấp ni anh tại thôi không ai cho kỳ bản chàng chấp bắp anh chạy chàng chấp bắp của chạy sơ sơ thị và nhà bóng ôn minh là sơ sơ thị và nhà phụ dương được cho kỳ bản phụ dương cho chấp bắp thì cô phụ dương được cho kỳ bản chấp bắp cứ chị anh sơ sơ thị và nhà chị anh nô na cổ rụp nô na an vọt nô na vư nô na vô rõ trở bắt nhạc nô chỉ nhạc từ thù phó lấy phê để dương rõ bản kỳ không ai cao không ai lực không ai cả đá mình sơ sơ thị và nhà chân phía luôn không ai mình sơ sơ thị và nhà cứ phụ dương đa rô kỳ cứ cho kỳ đôi chia tập bay buôn đậm nặng là lên gặp chụp chân cho lồng cơ màu khuyến đứng màu chọc này ai bọn lại ôn lại khuyến chân luôn phía xa bê đầy chân luôn phía xa bọn bắt sân xa mà thị bà nhà nụ bê đầy dương chụp này cứ dương ọt miên sang xa rư co màu chụp tỏa tên này tì bê đầy bọn ôn cho bác chia cho bác ôn đã chia chứ khô cứ nụ bùa dương nâng đá màu rô này đi hai cứ chia របៀប ជាប់ ខ្មែរ នឹង ខ្មែរ មាន កលឹះ 5 យ៉ាង នេះ សុភា មាន អី បន្ថែម ហើយ បន្តមក និយាយ រឿង ទៅ កម្ពុជា ក្រោម ប្រហែល ជា យើង រសាប់ ពេល 2 ថ្ងៃ ទៀត ទេ ប្រសិន បើ 2 ថ្ងៃ ទៀត អត់ មាន អ្នក ចុះ ឈ្មោះ គ្រប់ ទេ គឺ ពួក យើង នឹង បិទ ហើយ អញ្ចឹង ឡាន ទី 3 បាន ដល់ 20 អ្នក ជាង ទេ ណា ព្រោះ ត្រូវ 40 អ្នក ជាង តែ បើ ឡាន ទី 3 នេះ មាន ដល់ 20 អ្នក ជាង គឺ អត់ គ្រប់ ទេ សូមជួយ
bông bồn chân rung phía xa thế tân chú môi nâng cả tờ khmai kraum bố dưỡng miền bầm nón tờ khmai kraum trong tháng ngày thi chung bấn cứ nơi khmai kraum hào thà bọn đồn tà này khmai gần đá dưỡng cứ hào thà bị thi chung bấn bố dưỡng cứ tờ chung môn buôn tháng ngày bày dốc cứ tháng ngày thi bầm mối bầm pi bầm bầy nâng bầm buôn khai cả nhà năm xong tốt khai tổ lá năm pi pon mập hơi bầy cả tư mai cầu đi cứ của dân từ chung nguồn pi lan cống bờ sở tới cứ thời chia cao sập nét chân xâm rạp ông bộ để bàn ao chung màu chung có rối bằng tôi bị bụi khi bạn bật hỏi từ xa tại chung luôn cục tế bộ nhân thờ ca mười lăm con rồi hồ đó sai sắp nệ chiền thằng chân bông ôn đã từ cái cho chua mọc rồi cứ mình ai từ bàn tì lý chỉ ca chú nằm nâng từ bông ôn á đã ai ngay đi ai bàn đấng nơi sau ngay đi hay nâng ai của bây giờ thả bật chua bật cá cho chua rồi đó ngày đọc chân bật chạy mà đoàn tiết xâm rạp làm chương thị bấy để buộc kia thành đường tới nít cứ chăm đằng lập tập hồi một ngày dài của dương là sau ngày nít hay một ngày dài nó không cả trong chúa từ ngày cao tiệt buộc buộc chăm bật cả cho chúa nơi ngày đọc cả nhà vì còn một phải bảy bộ bốn cả để từ ngày cao bị bộ dương chọn tự nhiên pro vật sắc máy bộ dương chọn tự nhiên TV để phim bộ để phim snack đây đôn ta mai bộ dương chẳng từ gần lại độc ta sơn côi mình tha tại đầm chưa tiêu mình tha tại gần lại mình cho sắp nâng bậc hàm ria nâng gần lại đại bậc hạ chi vật bậc độc ta sơn côi vót đại miên ayu mà pon chnam chieng chi đầm cầu pin này cứ bộ dương chẳng chụp tại chiêm đôi đại như vậy môn này mình chẳng chụp rồi viên mai cần đa chi mùi nâng mai cầu chẳng bộ dương cầm bông tay chung nét nơ rồi nèng mùi nít đây nàng khách long đây nàng này cả bà so phía xa mày ai bán trầm trừ chương gram bị bụi đầu chuyên dụng sạp chụp kinh nghiệm bài này bụi dương hôm nay bấm nón nông ca riêng chấm chia bạch chạy buồn ca riêng chấm chia bạch chạy buồn đấy cứ nông cả này bóng phố nà để tôi cho ruộng đầm nào được mày cầm hái chẳng cho ruộng bạch chạy buồn mình tha tay chia thả bị ca đi có xong việc xin xin à chỗ luôn bán bộ phụ dừng bán promo thật thân là nà chỗ ở với khách đồng bây riêng trăm thư và chạy buôn tại tao mày cao đồng bây mày cao còn chặt chay thả có thờ tại bởi là nà cái này riêng sốt bộ cả bản đồ thuần thiền mà nút cứ xâm khăn nà chân này cứ chia rừng để bóng bộ nà chỗ luôn nực nông đồng nà mày cao bán đồng nà mày cao này chia của bóng nòn đồng bộ dưỡng cứ chân phương riêng rồi chân nằm chương ca xã đạo bóng phi lan cổng này cứ chìa đồng bông chung phiên đồng bông ở bóng bụi dưỡng thực nông gà tờ mai cổng hồi cô bấm nong xinh tiết cổng phi ca tờ chuộp cho mùi nông mai cổng cứ ca mọc mai lử chương cứ bụi dưỡng của bông tè chung nét nơ rồi nàng nít nó bóng ồn tèng rồi nàng tờ mai cổng hơi nâng mọc mai lử đôi cả này bụi dưỡng mọc đò xìm lực nhìn chân cứ bụi dưỡng bàn chụp bóng bốn mai lử bàn đào bàn đà hơi chắc khi cơ thể này cứ chia tiện tân này cứ chia cả bắt chước bản là phiếp tiện tân năng riêng từ khai cầu hơi năng ngày nay bộ dương năng mình to ô tập riêng bóng phổ nạn để chọn riêng cách prom riêng san tập phiếp tikrom parina sọc xiêm nơi khai sự một đặc án bộ dương riêng nơi ngày nay cứ ngày bấm buôn hay năng ngày đọc bộ phổ nạn chọn riêng ai tụm nệ tụm nón một lên cho bà bóng xưa bá này cho mình đang nâng đã lên cư sắp còn nâng nâng comment hay nâng hao chun bóng phôn chân rùm phía xa đây cứ liên lên xôn học sập muối học sập buôn bài sập buôn bầm bầy rồi bầy nâng lên cho bà bóng xưa xa tệ tôn mà cót nâng nâng cả đăng nâng tí tăng đại tử viện bóng phôn chân bóng ôn còn được trăm giang ở bài minh bóng ôn trong bóng bay mùi na có bán đầm bay ai ở bóng ôn đây giờ mày bóng ôn na để chọn chuối mai cầu
trong chuột tại chim mai cầu mai lừa bộ vinh chỉ mỗi chân phía luôn đai chân phía luôn á nhà đang ngọc đi còn đứa bám dáng bên đặt mai cầu lừa còn còn đai đấy cứ mai pin thì hụt luôn chỉ xét chân phía luôn để thời ban kỳ đánh tám cáp phẩm lập là hồ từ nơi bị tê tì pi từ nơi bị tê tì bảy ai lấy cái buôn miên hải nên lời phụ dương prăng chẳng ọc nè phụ khiếm prăng hải phụ khiếm ban phư hải phụ khiếm mình trâm tài thư cái buôn chẳng tam giang đó tì phụ phụ khiếm cứ đào bằng đọc bằng đà cái tiệm đào bằng riêng cái tiệm mưa bong sầm rật mưa bong ôn chân nuôn phía xa tả trong ở mai cầm lư còn ta chuẩn phi luôn chu kia ta miên ấy đại bọn ôn miên cập đất tên vì nâng nực nông cá thổi mai chu kia đi không prăng bổng rừng phía xa mai thay khối chung tờ xe mai bọn ôn an rùi bọn ôn xa xe mai chung an rùi dương an phía xa mai bọn sao luôn sốc sở bài chế tê bọn bọn ôn chân phía xa không để dây mai bom ôn sập bàn bom ôn để dây mai phụ dương đạp khnì bàn mình mến rồi so xây kia bên cháu xây bên tu trẻ trẻ ti bom bom ôn lưu sâu nó nan để dây không thực hiện bom bom ôn để dây mình trâu chặt bom ôn bom ôn đây để mò thao nợ nghiêm hay đào tranh đào sộ trẻ phụ lị đào sơn sa mạc thị đường vài nhà về lúc cứ bom ôn ăn ở nhà ở khmai mà nẹt squal bom ôn hay bom ôn có squal khmai mà nẹt đồ đài bố đại sơ sa mạc thị bài nhà bom ôn mình top to mình chia bên cho mình sẽ đây bên tôi từ ở kia cứ kê đừng chạm nhẹ than nhẹ cứ chia một lúc bạn này mơ lục bù lại hiền ôn lại hiền lục bù mà đi chuẩn bong sa nuồn rồi nhang pra ơi vị trí sắp làm nhang là mấy chọc khmai cao khmai lưu khmai cả đá mình đẹp lắm trong bàn tức đây khmai cao mà mình chăm ở chứ ba tức đây cứ ai ca bị bán lúc ra tại miền bản đục và rừng mòm lúc ra tại miền bản đục khlăng chân rùm phía xa bởi thế mùi kia bởi thế khlăng lúc ra tại miền bản đục khlăng đôi phía mùi xa lúc ra tại mà chắp tia chê ông phi rồi bia bà rịp rồi rồi bia bia chòm hai ủ sáp chia diêm thay toàn tia nâng tia về khi miên ổn đạt lật rư có vì mình ai căn ổn bao bao khu này đi bao nó cổ khả mại chân ruộng phía xa nếu mình dồn ồ tập ra bong ôn đại trong tư khả mại khả ổn ai lâu ní cứ tam tài nhẹ và mối chú mua cứ ban chết mùi lan thiệt thôi ban thay dịch tung mà phê pram nhẹ trong bộ bóng phô ôn á miền bóng đoàn tứ nơi xoal phê thằng ấy nâng nâng sai cho chú mua bà cho chú mua cúp dương ban bay lan á bóng phốn trả lời ban phi lan hai cao sập rụp ban phi lan thằng phi mà chết mặc hai môn hay nơi cơ nông dạ phê ní rồi sao phụ chung mình ban sai cho đoàn đoàn tứ và hai chị bóng phô ôn mình đăng từ khai cầu này cứ ở lui và hai chục chung sai sập ram đô la sai sập ram đô la nó cứ thay lán từ đồng máu ở đôi chục chung một phẩy pi đô la cả lát một phẩy bảy đô la từ đồng máu và nay dương chi lan nó trên việc khai là họ đo khai cầu chi nợ khai cầu buồn thứ ngày đi khai cầu bay dục nó đi nợ khai cầu bay dục chân buồn thứ ngày bay dục hơi nâng thay à ha hộp chốc bọc ôn tranh thủ này thì bạn đại phụ trong bàn xe màn hỏi phụ phụ trong bàn tờ hỏi cứ mai cầu chưa một xúc nhưng hộp một ngày ở phải dựng tung pi mơn riêng lùi không ai chẳng bọn ôn triềm pi mơn riêng mỗi ngày chẳng buồn tháng ngày vì ở phải dựng tung mà phải đó là hơi bộ chỉ muốn nâng tức phụ dương ở đây bọn ôn cho tình tạm lâu tiên trong phụ dương tình tập tục ở hơi chạy mà nhẹ mà đọp pi lịt mà đọp pi lịt không một ngày chẳng bảo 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 nào hộp chan phụ dương mình tập tìm chun và nay bảo hộp chan thế mà thay pi lịt mà thay pi lịt cứ là môm chia song đa này mà đục bình vây hộp tập mà thay pi lịt mình chẳng bảo bộ sổ chô thì tới bảo ôn tìm tôn sai sở hà sập đỏ lá và nay bảo ôn bởi chẳng thừa bởi chạy bút bảo ôn ai tìm lực bị nặng bảo ôn nằm yên chan tớ chan bảo ôn nằm yên tích bảo ôn ọt miên có không bỏ rong có không bỏ rong khăn biến chất tớ chỉ mùi
น่าบอกสพีรัตนาคีสู้สู้เนี่ยมาได้เนี่ยมาได้เอาเนี่ยมาได้เมาไงจีปรามเมานะเอาไม่เมาไงจีปรามเมาผมเมาบ่เมาไงจีบุญเฮตลอวันนั้นเมาไงจีปรามเปลือกเมาบานสำราญติดอมเมาคือการช่วยเจ้าบองไปแดกพีพีเอสบองเสียบแซนรงบองโอนจูนูมาสั่งแต่ทำไมคราวนี้คือปุยยืมเงินแต่ผมน้องแดงสำคัญมุ้ยคือไอ้บองโอนเพื่อเติมมือคืนดาวทำไมคราวนี้มีตักใดเมนทำไมคราวนี้มีประติเมนทำไมคราวนี้มีประเชียโปรวัดเมนวัดปทัวเมนวัดอารามเมนทำไมคราวมีได้ใส่จำกาเมนพวกยมมันบานประเดิดทายมอนยี่ให้กับบองโอนก่อนเลนลือโซตางผิดหาให้ตลกนี่คือยังเตบานตรมแต่แคดปีใบทีแต่ตลกโอยนั่งเตแคดบองกุมซื่อหายลูกนี่เดือดซาแต่พวกชมจังอาจจะเพียบหนึ่งบงกี้คือเตโรกันไรหลอกตาเซินกุยทีมูลแหตังหายบานเทียมันบานโจแคดบองกุมซื่อแคดบองกุมซื่อโดยช่างไงปีนงได้ลานไทยตรงมาเมาเชียงปีเมาเสร็จดังน้าบองกุมซื่อบ่โบได้ช่องโจรวมตึกไม้กร้อมสพีจุยบางฮานตมรงติดตามไปเอาชมูบองโอนบานกัดชมูบองสพีจัสมินบองโอนน่าได้ช่องโจรวมเดิมเป็นปีไงเทียดตามไปอาโจชมูบ้านแต่บองโอนเติมเงินละขั้นที่มวยเติมเงินหลีกขัดช่องได้น่าอ่อนหลีกขัดช่องได้ปลุกชมมันเอาเติมตีมีนวิธีสร้างได้เติมอ่อนเงินหลีกขัดช่องได้โดยเจตเติมออกมาเผยปรามดอลลาร์บ่าวไปออกมาเผยปรามดอลลาร์เทียดคือออกหาสับปนัดแต่หลีกขัดช่องได้สดเลยนะอันนั้นคือเกมียนดีบอกกี้เกมียนฉบับบอกกี้มวยแต่ก็ลองเอาชมตื้อชมครอบดังเรื่องนั้นปันใดแบบนั้นพวกชมมาได้ตื่นตีนะบอมบอลจองตื้อคือดอกบอมบอลมีเด็กขัดสองแดนแล้วนี่ยังมีเป็นประมาณเกี่ยมวยไข่ได้จุดมวยไข่ได้บอมบอลบอลถือเด็กขัดสองแดนไม่มีนัดเฟอร์ปีสัปดาห์บานนะจังบอมบอลจุนุมภาษาสมชีเยี่ยมบริโรครุบมัตสุบายนำไปอาโจรวมเกี่ยมวยพวกยืนเดินจึงนี้ปู่ผู้เขียนเมียนบ่มน้องจองเรียบจำมวยชนะหมดดองตึกไม้เก่าก็ได้หมอกไม้เลือกได้ผู้ผู้ยืมเมียนบ่มน้องมาเรียบจำหมอกไม้เลือกดูเขียนไม้เก่าก็ยังตึกไม้เลือกก็ยังมกให้ผู้ยืมหนึ่งเรียบจำให้วิธีในการเรียบจำผ่าไปขณีตีมูลเหตุคือการจวบสายเชียมนี่ดำไปเอาไม้เก่าเล่นเมียรำไรเก่าทับผู้ยืมคือพลิกผู้กอดผู้เป็นผู้ยืมตึกผู้เขียนเมียรำตามบทดำบงอดมีอดมีแบบน้องจองเรียบจำตือหลังกรงที่นี่ผู้ชมตือแต่ปีต่ำนับเนี่ยนั่นคือตือนั่งจับหายนะ นะบองกลมเสื่อมเต็งปีเปียตะเปียงตือไข่เราบอกว่าไข่จะมวยเมาได้นะจำมือตือจะใส่บองผู้อดบานปราบหลังกรงที่นะถ้าผู้ยืนนั่งเถากัดไข่เราบอกว่าก็บันไดผู้ยืนอาจจะเพียบตือมือกันไรกิบหายจีบดอกตาเซินกุยกันไรมันจบซับกันไรมันจบเทียดนำประคันวัดได้มีอายุเชียงมาป้อนชั้นกันไรตามชื่อเตี้ยตามมันจ่าชงทำแบบองค์อุบันมือคืนทางโดนตากไม้บานแต่บองครุษแบบยางนำไปยืงไปจับบอลจังยืงมันไอคลิกกุนูประกาศนะบอกโดนตากไม้ทีก็มอยกว่านั้นลื้อโซยืงหายตากไม้กล้ามยืงมีอารมณ์ทัชง่ายตามปุ่นโดนตาแบบยืงนาทีนั่งแองได้กิกัดประยืงให้ยืงคนนะฮะขมายกรองขมายลือขมายกระดาลจนเพียกล้วนโครนาเกียกาจำนำโดยเขมชัวโซนนุชัวสองเพียควานาเกียจำนำดีบรรดายืงเกียมรุขมายโดยขณีจังกรรมปนังดีผู้ยืงก่อจำนำได้ดักชงชัวโซนนุบองสมเชื่องนุลูปูมาได้ชวนนะเจ้าสเพียจุยปังไฮมันได้ใหญ่บองโอนมันเจ้าชัวยามันได้เจ้าคำมันน้องวิดโอมวยหนึ่งได้บองโอนอันเจ้าชัวบ้านนี่คือเจตมรงบันไดทับเป็ดบองบองปูนี่เลยจุดสับบองสุธินีบองปูนไอเจตกดบ้านมีนปีปปอนคือโซนดับรัมปรมบุญโดยไปซับปรมบุญโดยไปซับมวยเตียนนั่นคือโซนดับปีใส่บุญเจ็ดซับใส่บุญนะหนึ่งเด็กบองดีบองโซนเก่าสับปรมบุญมาเผยเบยดับเก่ามวยนี่เตรียมรองจะชั่วโมงบางคนในจังหวัดเรนี้รองจำไอ้เวลูดมาทีนี้ไอ้อ๋อให้บางคนไอ้บางเป็นชั่วโมงบางเป็นตามสมดุลในทีนี้ไปยังบ้านทั้งไงใครกูบุญนองจำการจำนายเอาประมาณเลขขันในกีฬาเดียร์จูบานให้บางคนจับดามสุเสโจบางเป็นในทีนี้บางเป็นมั้งสมดุลไปยังเรียบสมนุปยังเรียบจำแต่มันติดมันตัวเต้บองโอนมันเกี่ยสมนุยสมอกสมานเต้
chúng bọn phụ huynh mà tạm nâng đồng bề bọn phụ huynh để tiếp chăm con ai tâm nệ tâm nông từ bọn phụ huynh chuyển đồn bị xa vinh chúng ca cho chúng mô từ ngày cáo nâng phật cầm nọt nơi ngày đọc cứ ngày xài nhé ngày đọc khai cả nhà nhằm vi phụ mà phải bày បងប្អូនស្វាគមន៍ឥឡូវនេះពួកខ្ញុំនៅខ្មែរលើនៅខេត្តសមុទ្រប្រការនៅភាគខាងត្បូងឈៀងខាងកើតនៃទីក្រុងបាងកកណាក្រុងភេបនៅសល់មិញយើងនៅខាងត្បូងឈៀងខាងលិចនៅឯខេត្តឈុនដំបូរីព្រំដែនជាមួយខ្មែរដែរប៉ុន្តែនៅជាប់រយ៉ងជាប់ទៅដល់ផាតាទៅអីនោះទៅម៉ាឡេភាគខាងត្បូងហើយខ្ញុំគាត់តែចង់រំលឹកបងប្អូនថានយោបាយក្នុងតំបន់ឥឡូវមានការប្រែប្រួលលឿនណាស់ ខ្ញុំសូមជូនបងប្អូន3កន្លឹះទុកដើម្បីឲ្យបងប្អូនសង្កេតហើយអាចជួយរំដោះខ្មែរចេញអំពីអាណានិគមបរទេសផងដើម្បីថែរក្សាពូជពង្សវង្សត្រកូលខ្មែរឲ្យបានគូផងជំនួសផ្ទៃក្នុងសៀមធួនហួរទៅធួនហួរទៅបើទោះបីជាថ្នាក់ក្រោមសៀមគឺថ្នាក់ឃុំសង្កាត់របស់សៀមរឿងមួយប៉ុន្តែទម្រាំផ្ទៃក្នុងរបស់សៀមនយោបាយរបស់សៀមកំពុងតែច្របូកច្របល់ប្រជាជាតិនៅក្នុងនៅឯសៀមភាគខាងត្បូងជាប់ជាមួយម៉ាឡេមានបំណងកាត់ផ្តាច់ទឹកដីពីសៀមអញ្ចឹងវានឹងមានជម្លោះធ្ងន់ធ្ងរទៅធ្ងន់ធ្ងរទៅចំណែកឯយួនក៏មានការផ្លាស់ប្តូរប្រធានាធិបតីនិងនាយកអន្តរជាតិមានការប្រទាំងប្រទើសគ្នាមួយខាងរត់ទៅរយចិនមួយខាងរត់ទៅរអាមេរិកមួយខាងនៅជាយួននិយមហើយពួកគេពួកកុម្មុយនីសប្រកែកលាក់ព័ត៌មានក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលបានកើតឡើងគឺបានបង្ហាញថាយួនព្យាយាមឲ្យមានតុល្យភាពនៃអំណាចខ្លួនរាប់អានរុស្ស៊ីមួយចិនផងអរិយកាំងផងក៏ប៉ុន្តែទំនាស់ផ្ទៃក្នុងរបស់យួនក៏កំពុងកើតឡើងដូចគ្នាបងប្អូនត្រូវហើយយួនគឺជាក្រុមរបស់ដែលស្នេហាជាតិណាស់គេមិនឲ្យខូចខាតប្រយោជន៍របស់ពួកគេទេក៏ប៉ុន្តែមនុស្សគឺសត្វតែលមូអំណាចអំពើពុករលួយកើតឡើងនៅទីណាអំពើក្បត់ជាតិនៅទីនោះនៅពេលដែលយួនកំពុងតែឈូសគ្នាចិនឯណោះវិញកំពុងតែប្រែប្រួលធ្ងន់ធ្ងរណាស់នយោបាយចិននយោបាយការបរទេសរបស់ចិនកំពុងតែធ្វើឲ្យមានទំនាស់យ៉ាងធំពេញពិភពលោកហើយទំនាស់នោះគឺធ្វើឲ្យប្រទេសចិនកំពុងតែរ៉ាំរ៉ៃនិងសង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងបន្តទៀតប្រធានាធិបតីចិនកំពុងតែរយច្រកចេញថាតើខ្លួនត្រូវបញ្ចប់អំណាចដោយរបៀបណាឯជំនួសនៅតៃវ៉ាន់និងសម្បត្តិចិនខាងត្បូងទំនាស់អន្តរជាតិរបស់ចិនកំពុងតែប្រែប្រួលធ្ងន់ធ្ងរអាមេរិកកាន់តែមកគៀររយួនឯចិនកាន់តែមកគៀររខ្មែរជំនាស់នេះគឺហែកនយោបាយខ្មែរជាចម្រៀកតូចតូចដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែពួកយើងនៅមានសង្ឃឹមសង្ឃឹមទី1ដោយសារតែនៅពេលណាដែលបរទេសនោះកំពុងតែឈ្លោះគ្នាគេនៅក្នុងតំបន់និងអន្តរជាតិគឺពួកគេលែងសូវទៅជែកពីខ្មែរលែងសូវមកឈ្លានពានខ្មែរប្រៀបថាយើងត្រឹមតែជាមួយវងដែលស្លូតបូតពួកគេជាសត្វសាហាវដែលគេចង់តែស៊ីសាច់យើងតែឥឡូវនេះពួកគេកំពុងបខំបកបច្ចៈគ្នាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យពួកយើងមានឱកាសរត់ធ្វើឲ្យពួកយើងរក្សាភាពលូតលាស់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងខំប្រឹងលូតលាស់ណាបងប្អូនខំប្រឹងលូតលាស់លូតលាស់ដោយចំណេះដឹងលូតលាស់ជាជំនាញធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យមានទី2ដែលពួកយើងនៅមានសង្ឃឹមនោះគឺត្រង់ថាយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីទុករក្សាអភិវឌ្ឍន៍ឲ្យខ្មែរទោះបីជាគណៈរដ្ឋប្រៃថ្មីហាក់ដូចជាមិនអើពើនឹងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីមិនអើពើនឹងអភិវឌ្ឍន៍របស់ខ្លួនលោកហ៊ុនម៉ាណែតមុននឹងឡើងកាន់ការស្រុកទេប្រហែលជាខ្ទង់2ខែគាត់បានប្រើពាក្យថាកម្ពុជាគឺរាប់អានទាំងអាមេរិករាប់អានទាំងចិនកម្ពុជាត្រូវរក្សាជំហរអភិវឌ្ឍន៍ពាក្យដែលគាត់និយាយអាចគាត់នឹកឃើញកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីតែគាត់មិននិយាយប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់គាត់ដឹងថានយោបាយខ្មែរត្រូវរក្សាអភិវឌ្ឍន៍ដាច់ខាតតែការរក្សាអភិវឌ្ឍន៍នេះមិនងាយទេមិនងាយដូចថាទេបើកាលណាគណៈរដ្ឋប្រិមមិនបង្រៀនពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យចេះដឹងយល់អំពីអភិវឌ្ឍន៍នេះគឺឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរងាកមករកសិលសមាធិបញ្ញាពលរដ្ឋខ្មែរងាកមករកច្បាប់ជាតិអន្តរជាតិកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសគឺអភិវឌ្ឍន៍នេះថែរក្សាបានទេលោកហ៊ុនម៉ាណែតគ្មានអំណាចស្អីទាំងអស់ក្នុងការថែរក្សាអភិវឌ្ឍន៍ព្រោះទំនាក់ទំនងការទូតលោកហ៊ុនម៉ាណែតតើប្រទេសនៅលើផែនដីមានទូតប្រមាណស្គាល់លោកហ៊ុនម៉ាណែតស្គាល់ចរិតស្គាល់ចិត្តលោកហ៊ុនសែនគេស្គាល់ច្រើនតែលោកហ៊ុនម៉ាណែតគឺគេមិនស្គាល់ទេបង Golden Fish មិនបានទៅចូលរួមណាកុំបារម្ភអីចិត្តរបស់បងទៅជាមួយនឹងខ្មែរក្រោមហើយគ្រឹះទី3ដែលចាត់ទុកថានៅពេលដែលទំនាស់របស់សកលតំបន់នឹងអន្តរជាតិកំពុងតែច្របូកច្របល់ខ្មែរដូចពួកយើងនេះកំពុងតែដើរបង្រៀនគ្នាអំពីច្បាប់ពួកយើងទៅជួបគ្នាគឺ
ông anh mình trong này dây MP còn lưu pram giang đã bay ở ngay cao ngay lưu ngay cả đào lưng chân phía luôn ai xa cho thì bật nề bàn chân dương bọn to đồng nào đang ở lươn bọn bọn to đồng nào đang ở lươn căn tại lươn căn là lọ không prăng nát không prăng chạy đồng lê chùm này đăng khi từ vinh từ mau còn lưu pram giang thằng đào không prăng tầng ốc nề bà ca na kia có phung đây là vô cặp cặp chạm và cặp chạm nề rương từ bắt chân khẳng ra bông rương từ bắt chân khẳng cao nó viên chân đường tài văn rồi viên chân tài văn đường chụp phần sau một trăm ngàn bông rồi viên yuan Indonesia Malaysia sập tôm Indonesia Brunei Philippines hay đằng yuan chưa mua đằng chân chúng luôn đi cầm phong tài ram rải hơi cầm phong tài phù với cha bạn am chết mà phải chăm hơi ai lâu đi việc cầm phong tài thông tự hơi về tư chưa chừng ram rải hơi phụ kê môn đường cao phụ kê công tài thôi sang kia phải chẳng thế hai miền thơm liêm đêm tây về ai miền về apê rồi hỗ trợ đọc từ đọc ram khám tiền từ kê thôi sang kia cặp bên này thì mong khi thưa tầng kiềm phụ dương ở dụ đọc năm này đi mà phê xăm xăm tầng xăm hai phụ dương ở dụ xăm tầng xăm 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 này đi cứ dương ở dụ hà học tập xăm hai chân dương miên cầm lăng bòm buồn lộ mồm bòm buồn prăng ná prăng vật hạt ná bòm mình chân tết tao tập đi đo ngay phèm đọc xăm mà phê xăm khối phụ dương ở miền ấy từng đường to lại từng kia đấy kì ô các bà không ai chô thưa tầng kiềm chụm đô kia tiết cái thưa tầng kiềm bắt đây kì ô các bà không ai thưa tầng kiềm chụm đô phụ kế rứ có cái mà thưa tầng kiềm nó sắp đấy mày đôi cá tu sửa tha sập đó cao sập kì tha kì cứ thưa tầng kiềm ở Việt Nam kì tha kì thưa tầng kiềm ở Việt Nam tiêm phốt vì hôm luôn kì tha thưa tầng kiềm ở Việt Nam kì vô đấy mày thưa hay kì tha kì thưa tầng kiềm ở Việt Nam tiêm phốt cho cái vùng riêng ở Việt Nam tiệt cái này bắt ở sập đấy mày đúng cái ở sập đấy mày bao nhiêu phía ra sau khi ấy lấy chỗ đó vật sát tam cái vùng riêng sân tệ phiệp thì còn Paris để thấy sau khi anh sống khẽ một vây để bạn sẽ đọc được sở mình bần tỏa mô cứ an anh cả xa nâng hơi bọn đồng bần tỏ để dây bởi vật xa bần tỏa tiện bọn phụ ôn này ngay nế đang tờ bần tỏ nó nóng ca chạy mê bảo vật xa đang đây nóng chấm nói tiện tình chỉ mùi nâng chùm phu cổ một nghề khang dấu thía thả rộ bỏ ông ca xa hạ rồi chi chiết nâu nông chùm nội tìm mùi khó chả này nông chùm nội tìm mùi khó nâng khi chùa bà tệ tinh chìa mùi nâng mê bình chìa ca rộ bỏ ôn tạ tờ tè đạ nâu bà này ôn tạ tờ tè đạ nâu mê bình chìa ca rộ bỏ khốn ôi tăng nâu bà tê chết nâu rê dạ thiên đi nây bà tê chết kháng khmai thiên dùn xiêm nâng lão dâm xa mấy bạn trai đồng đề chạy tên nâng bảo vật xa nơi tròn còn lớn ní sau hay đó với bạn chia mê bình chia cả bóng ca xa bình chi chiết trở tới chỗ ruộm trở từ bà chạm ca nâu xa mấy như dây chạy tên nâng nâu dùn ná hay đây bạn chia mê bình chia ca rồi bóng ca xa bình chi chiết trở từ bà chạm ca nâu bà tê chết khác mấy cư dùn đào ý bạn đồng lịch dù mà sao mình cứ tiện tin cho mỗi nâng robot từ xa chả nó không làm xa này cái trung biên sản phẩm đi còn bởi cứ thử hỏi cứ từ từ bà chạm cá rồi có đạn ở mê bên chì cá rồi bọn cá sạp rồi chì chết nơi bà tê chết khang không ai tiện bởi cứ yuôn tiêm hơi nâng lào chùm sao mình cứ dìm bì bà vô xa để chân chạp bì mà phải bầm pi mạc ra một bọn bầm bồn rồi chất sập bay bầm pi mạc ra một bọn bầm bồn rồi chất sập bầm bồn đập ra mạc ra một bọn bầm bồn rồi chất sập bầm bồn nâng rồi hốt mộc đó sẵn sật lực tìm mùi này cách bầm riêng sẵn đập hiếp của Krong Pari bạc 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 cách trong biết sản phẩm đi trong Paris là nông chung phu cố một nghề hàng dầu thì là có ông ca sạp được chi chiết để sạch là nông ở bạc xung quanh thì mùi chẳng bóng bố này cứ chia ai cái xa cách trong biết sản phẩm đi trong Paris là nông chung phu cố một nghề hàng dầu thì là chung phu mới rồi cao sạp bì chung phu mới rồi cao sạp bì chúng phụ cố một người hàng đầu thìa ôn tạ nâng bị nật mớ tạm đàn nâng bệnh trẻ mơ cả đỏ còn cầm lắng bò rửa tết cả chụp bánh nâng
bọn đa vị khi nó cả tệ tôn tình lái trọc tam ở bạc xong phần tư phì ru miền cỏ bên chạy cả đỏ con cầm láng phi trực xa nâng bộc quần lực dự thiê bỏ tế cổ bộ phê tiếng ớt prôn tiếng à vốt cổ bộ xeo nâng xăm phía rộp ớt kê chân kì Campuchia nâng ca mần vơ lọc rộp ớt kê chôn vào Campuchia vịnh khó tệ tôn chỉ mùi rọt thà phì bà và tế chịch tháng đây thì bật tạc nà đại khát là nơi khổ nồng rư nơi chất tực đầy đại luôn ai bằng đá lâu cứu thân đó cả ăn vật cái Tại trộm anh riêng nói thì anh là tăng anh nói thì tăng nhưng này trước khi mà anh ăn chúng mình kho là vĩnh tệ tôn chỉ mùi rọt thà phì bá bảo tế chịch tháng đây bị bật tạc nà đại khát là nơi khổ rư nơi chất tực đầy khluồn để ai bọn đà lòi cứu nạn đó ca ảnh vọt cách prom tiền này. mà bốn chữ luôn sao chúng xong mình to nó không chấm này mùi đàn không ai cả sáng ní đầm rơi ở miền hoặc là miền robot còn qua ổn tạ phần đại xong ở số phía an nó không biết ra thì phần bớt chuột nâng chấm bớt nâng thật tháo có mi tòa ổn tạ mà phần na để ai tới chô chương nơi tập đây dùn xìm lại bàn chúng xong phải chạy ná xa rạ xâm khăn nạ cứ chụp được ni hao chứ chụp được đại chập mì chào đại phụ kia tên đại hàng tha phụ kia mình ban mau được lô khmer thì ai lâu ni cứ không ai cả sáng ni mình chạy tha chọn chập chào rồi chập mì chào cứ đồng rơi ao mì toap ôn tạ cứ thời chô chương nơi bật đi đại chật khang dương hao mình miễn chô chương từ ai na nơi ơi con toap mà nơi pin đây khmer vô mình nè cứ con tỏ ổn đã cứ tới để mê bệnh chia cả tới đom tới này cứ tới mê thu hợp sầm khán hao thôi càng như chỉ mui nâng rọt hà và Hà Nội rọt hà và Viên Chăn nâng rọt hà và Bà Cọ chẳng ở đây nó miên phát tang mình chạy tháng đường đi đọ con quạp duôn đọ chủ mui vô thì duôn liêu nâng xiêm tranh vì cảm của chia mình bên chỉ cả đọ thỏa mà đã hơi mình ăn này nhát ao duôn xiêm là pra tận đây rồi bọc luôn đầm bay ăn này nhát ao con quạp chân chủng nuôi vô thì chân con quạp chủng nuôi vô thì số Việt American bà răng bỏ đi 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 cho cắt tập đây vô xem lại đây nè ở lớp xong mình chơi ở mai mình thực hiện bạn an được còn lên đây mình chơi ở pi ôn tạ thời bình thời thời miên một lực vô thì bật luôn một đòn đi hơi có đầm rơi ỏi ôn tạ mình chun tay mi đặng loan cầm pu tạ phân nô rồi bật luôn tới chỗ chương nơi bật đi chẳng bay đi xong chơi xong hiện chân này cứ chia mẹ tra phần phí này ai chúng ta về phòng riêng sang tập tiếp đi trong Paris này ở bạc xung quanh phí phí tùm phố phí rồi mẹ tra phần phí cả bên chốt chung nuôi dô thí phí kháng cáo đòi phía kì Campuchia đang ở chân nhóm an tại chung nách thì phí hơi chúng nói chi pi cò chúng nói chi pi cò là hồ đặc cô pi hát thả đây khơi chẳng lại để tức đây protect luôn thật chọp nâng protect Campuchia cứ rọt thả phỉ bá này xa thiên nạ rọt pro chia miền đất pro chia thập và tài láo rì chia nạ chạ thái lóng nâng xa thiên là nạ ruột xong côm nì dùm Việt Nam xa nì gia thả nâng có hàm khuất mình ơi tức đấy nây bảo tế riêng riêng khuôn ruột tiền đàn đấy đàn xa mốt nâng đàn ạ cả cùng ơi kì bảo bác nông bóng non đòi chùm nuôi dô thía tạm rụp hiệp nà muối ơi đòi phía kì Campuchia nà lời cặp đôi phôi sự phía chế thâm mẩy đôi chế biếng tức xâm liệu bóng bé
nâng xong phía đẹp biết tam rồi dẹp rồi tiết tiếng nước nâng trơ ban ạ à này nhạt quân tại trơ chia cam bạch thụ này ca bị nịch mớ rồi bỏ ổn tạ phê mọc đó cam của chia đòi mình phơ ao bác bó đòi bỏ cá này ăn nụ cả thà khăn cố khang cầu này khó bình chế chia lì lệ ạ sò từ đó mê bình chia cá này này vô chia ổn tắc mình ao lơ vì buôn sập đá bình tua pi chập đá đồng nạ ca sì pi này ca chụp bánh nía thà miên còn cầm lắng à vốt gồm rừng xếu rì xâm phía đệ dô chía rô bò phía y cam bồ chìa nà muối miên bọt tầm miên nơi nông tực đầy rô bò luôn lại cô tổ tư dô mần trầy tùm nẹ tùm nông rô bò ôn tá mần nẹ nông rốt thì ni riêng riêng luôn nâng chặt tăng ni chỉ hiên mần nẹ đàn miên thà non tà rạ sạ chia vô rẹ dân này ai rư thà nạ rò hạ rò hạ nế nì mần ai lơ vì buồn sạp đá mần tò vì chạp đá đồng nạ ca tì pi nây ca chọc bánh nì đàm bay chùi ôn tạ nông ca sơp ong kê rò bịa bần đăng to và đào cổ rốp giang bình xung tố cổ rốp giang trầm trở chôm pua à thập tay dịp hiếp để rồi bỏ kê riêng riêng luôn thà cầm bông miên tạ cầm ở phiếp cả làng nơi khnông tức đây rồi bỏ luôn để tôi tự nâng bỏ ca tình lai này tâm nó sai vì yêu bãi ruộng khlâm xa này clean này mùi mùi mình toàn bàn phần dụ đầu tiên nó bóng ổn từ xa tại khi ông này trong bằng hành phó tăng thá bị được trong phần vô lý cứ mình bên phần vô tam à rom hay bom ôn chưa nó có cùng chưa tam à rom bom ôn chưa đời sộ chạy bộ lị sộ sẽ đáp đời chơi chật tục đạn nè à này cả xa anh chắc này ở ở trăm phần này cùng chơi thì chưa trang luôn anh mình đang tha say kì sổ tha sổ phía tha mình chẳng thì chạy cứ trên đi bị cha na rồi hai phần đáp mơ mơ thà bị được trong phần vô lý thà ta nâng trong clear để cho nâng bổn vô lại lấy niệm Phật Bát Sát này đại sở tê tha ôn tạ tới bình chun mê bình chia cả rứ co nẹt đại miên thành nam thành non đà rạ xã sma đam bay từ chỗ trương nơi ái ti krong nơi bờ tê nỉ mùi nỉ mùi đại khi nhóm nâng bổn vô lại ông pi Phật Bát Sát thằng hai ở vây ban chia từ đó còn toa bỏ rễ chạm bách miên thì hiện ôn tạ từ chỗ trương thưa càng nghe chỉ mùi nâng rọt hạt bà yun xiêm nâng lào ấy rồi hẹn là phỏ lắm hả trẻ bộ chắc chung là xong tay xùa được chung bình dương tới mình cái này nè đạp bằng toàn cái này nè đạp bằng dương cái này nè đạp từ dương hai bằng tay mình cho bà cứ bằng cách bằng chi xâm nô xùa hiên xùa khá hàn xùa lị có ra thọt xâm lên tục sân chả mơ mơ về bằng dương tầm mục tiết về tờ ấy nè công chế thầy chưa đang bằng toàn ban đăng khâu nướng trâu bằng toàn đăng bằng toàn chả nam bằng hồn anh lịch mục lịch cao hay chưa nu vừa dạng đăng bệnh bằng khác đẹp chỉ không ai đây nè chưa đẹp đã cứ khát khăm ai mà nhẹ bật ra hơi nó xưa chưa đời sổ trẻ phổ lị hay sạp nâng ở miền sân sở mà thị bà nhà ca bản nguyện thái phong sạp hay khăn chung ra thơ sạp đôi khô chất khó chất mùa mai rưu có rùm phơm nâng bịa rồi bác phúc trong những dây đấu khăm ai nâng ban mà vinh khăm ai cao mà ban vinh có trò lòng ban vinh chàng chàng ní cứ nhẹ cầm phung tại khắp bắt nâu đồ tà dư hơi các bắt rưu có phải chăng đứng tật đấy mà tìm chết luôn anh hơi rưu kia ô nhẹ ban nhẹ mần ban đáp đời sổ trẻ phổ lý nhạc màn bán đáp đời ca rao ra sơn sở mà thị bà nhá ca mừng vị thầy tỏ clear đây sau khi an khẳng đáo con này chỉ phó tăng bằng trẻ thả ôn tạ tôi bình chun nơi mê bình chia ca rồi bọc luôn cứ mê toa rồi bọc luôn ổ đông sân đây để miên thả nạ mà đàm bây tới thuê ca nghi chỉ mùi nâng rọt thà phải bà yuôn rọt thà bà xiêm rọt thà bà lào trong sông chun rọt thà bây clear ta bị bệnh chẹt nơi cái này nè bọc ôn chân nôn phía xa bọc ươn phía ra tí mùi dùn ban lực thuộc mà vầy khám ngay mà phê phía ăn thân ưu chật vầy
rồi ngay mà phê phèm trôi chật một phầy giờ xế mất á mà phê phèm thân nuôi mà con phải mua đôi chật một phầy bẹc cả đá là thịt ngay mà phê buồn thân rồng lô à thịt ngay phải buồn rú cho ngay phải phèm chân ban em bật lâm ngay mà phải phèm rú duôn ban lơ toạp màu vay khăm ai còn đào này bình chun con toạp màu vua xe nẹ châu màu đo khăm ai còn đào sau đó tầng duôn đai bằng cọp nửa trong tay khăm ai phóng tầng duôn màu màu pi sọc duôn kháng chương đừng duôn đai màu pi khăm ai khổm phải chun tiền khăm ai khổm châu mà đây cứ bộ duôn bằng khăm chặt thì hiên khăm ai cả vô mà quay chỉ môi khăm ai cả hóm hơi tha an tha rụng đó khăm ai cả đảo bao khăm ai cả môi chỉ luôn khăm ai cả môi chỉ luôn chưa tiệt chưa thay duôn mau rụng đó khăm ai cả đảo có luôn môi chỉ luôn trong ban cảnh ở bài có duôn nơi nam chất sập bảy nâng mà phải biển tru nâng lược toàn mà quay khăm ai cứ quay chỉ môi khăm ai cả hóm rương đi cứ duôn ban lẹ bị phục lục thà luôn mau rụng đó khăm ai có bàn tay cứ còn tọa duôn chiêng bay sẽ nụ cứ vô mau bị Hà Nội vô mau bị duôn Hà Nội cứ chỉ còn tọa đại châu mau lục lùi và đi cam và chia đời không bắt tiếng à ca bằng ca cho na pi thnu nơi ai cái che nơi ai sơn trai nơi ai tập bộ vùng cho na pi thnu chất tầm bay vì chỉ cho na sờ mau có ăn đẹp phơi đằng mấy cùng ơi sợ có lúc cao tu thả yun chuyên viên ta bao nó p đây mà phải biển tru chân tập bảy nè cứ yun lừa con tọa màu chiêng bay sai nè màu bay chỉ mùi mẹ cả hòm nè phơi áo ơi không ai cả hòm Campuchia bờ chia tập tay ban đã bịa bần đằng từ ông ca xã hạ bờ chia chia thả yun chuyên viên yuan tha mau rầm đọc mãi tại Campuchia và chia thập đại đất nam đây là Pol Pot yên giả đi kêu sầm phong chia bây giờ kêu sầm phong ban đã bị mình đăng và đăng thứ ông ca xã hạ rồi chia chia đam bay ở mọi an tara cùng pi đăng cứ miền môi bật cá bật miền đầm môi nửa lưỡi lục bóng ôn cùng mở ram ấy khi ông qua nào thì dễ đam bay bóng ôn chơi cá bị chà na rô bật ấy khơi yuan tha mau rầm đọc mà phê bị ăn tru không ai cả hôm cam bị chia tập tài lục phần phần yên gì gần phần đăng tư ông ca xã hạ rồi chỉ giết hai vua máu rụng lụ pi đứng bên môi bật pi đây vay mà phê phán tru rồi hốt ông phần mẹ ra vay đập buồn thế này không ai cả hôm phần chỉ bài men cam bị chia vay ban rút phía châu trong phơi nơi tạm chua phun nơi tạm làm bàn phun hơi nâng châu một đó tật đầy phun đen tiêm không ai cả lứa con thoa một đo tật đầy tiêm không ai nè duôn ban bỏ đã con tuộc nội tam phụng đại tìm khăm ai bắt tới hơi chẳng duôn cho mau đi mình ban bằng hai nội ẻ ra bắt tha mau đọc đọc tì bị buộc luôn mà lưu con tuộc đã nội phụng đại tìm tới hơi rồi đó mình cả rồi hốt đó ngay tí đó pram khai mẹ cả ra cứ pram phơi ngay cào duôn bay bán Campuchia gần đó đi ông ca xã hạ rồi chuyện mình chun về cả chun vì xe là bắt luôn đám bay mà thuốc bị nứt mưa tam bịa bẩn đăng được bao lục pol pol yên sài đi khiêu tâm phòn tha yuan chỉ liền biển chẳng ông ca thả rồi chỉ ban rô khơi thả yuan bật chỉ liền biển Campuchia men ông ca thả rồi chỉ ban cao tô yuan ở yuan đội tranh bị Campuchia chia bắn toàn đám bay bắn chót sòng kia mà đội biển khai yuan tại yuan mà ai đội con toa chia bắn toàn thì cầm pol mẹ cái chân muốn đập phe mẹ cái chân muốn đội bắn toàn thì នៅពេលដែលយួនដកមិនទាន់អង្គការសហប្រជាជាតិក៏កោះប្រជុំមហាបើកមហាសន្និបាតប្រទេស190ប្រទេសនៅលើពិភពលោកឲ្យប្រជុំគ្នាហើយក៏ថ្កោលទោសយួនថាយួនឈ្លានពានកម្ពុជាពេលដែលអង្គការសហប្រជាជាតិថ្កោលទោសយួនថាយួនឈ្លានពានយួនទទួលរងទេរដ្ឋកម្មការទូតទទួលរងសម្ពាធហិរញ្ញវត្ថុសេដ្ឋកិច្ចទទួលរងហិរញ្ញបន្ទុកយោធាយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរសូវៀតក៏កំពុងបែកបាក់សូវៀតកំពុងប្រឆាំងពីព្រោះអង្គការសហប្រជាជាតិក៏ចោទសូវៀតជួយយួនដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមលេបយកខ្មែរអញ្ចឹងទាំងយួនទាំងសូវៀតទទួលរងនៅឥទ្ធិពលនៃសង្គ្រាមយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងររហូតដល់យួនសម្រេចចិត្តថាមានតែបង្កើតក5ទីទើបអាចធ្វើឲ្យយួនចេញទៅហើយយួននៅគ្រប់គ្រងខ្មែរបានដល់ដែរមានតែបង្កើតក5ទីទើបយួនចេញទៅហើយអាចគ្រប់គ្រងខ្មែរកណ្ដាលបានដល់ដែរ
bom ôn trong tạp rừng có pram khiêm này dây bay được trong 30 ngày muộn hay này dây rồi hốt có phép nó rồi hốt đó chết đọc ngày này dây em bị buôn này cả bằng cả có phép cái buôn này cả bà có phép đại dương bà dự tạp sang bay tục cứ bà dự tạp sang bà mặt bà mong quý hay đăng tham bà mặt mong mưu tạp bằng cả dương có bằng cả cho nó có phép mùi tiện dự tạp sang bà mặt bà mong dự tạp có phép cứ chỉ dự tạp sang dương phư đã bay bằng lòng này bị hụt lô cũng ai bị hụt lô mưu khuyên đại dương xin biến cảm phụ chìa bà ổn sẽ trâm phê đại miên ca đã xâm phía thôn hô tạo đó và tì dương đáng đi màu nghĩa mà mơ và tế xìm để ảnh này với những cái chuyện của lưu thị phí có lưu thị phí mình lưu thị mỗi cái dương lưu tọa bảo vệ máy hay tìm một phát ông ca thả bảo dưới tất cả tố thả dương trên biển bọn yên phía ra nghĩa mà mơ và tế xìm ảnh này với ở chụp cho mình dễ dương thịt nhạc hình bê là cho mình dễ dương mà đón vì màu đi vì màu để cho mình dễ dương mà phải phản thu chất sầm vấy đi cứ miền lai không năng cứ lai cứ chia sầm quan là mất họ bỏ yun hào thái cho lại na cô mình đi sản đồ chân chứ bao bồn về để yun được tòa màu nó cứ lực màu thằng lao mà đây nhá lao hay mai khổ mùi chân luôn đại tranh bao yun tha lực tòa màu đồng đó mai chân nhìn phía chân lực tòa màu đồng đó phù hợp mai đây có phung luôn tục vì tình đi chân biên mai cao như chân trời chân nhiều bài có yun màu vay mai có hòm chân vay chân vốn phải thập rồi hô đó xem cao thập cứ mai cao mùi chân luôn thông cứ tranh bao yun cứ yun kèn vô mà thôi dần kia mà chăng mai có hòm cứ không ai sầm lạp không ai vì chỉ có buồn này vuông điệp trầm tại lao còn lực tọa ở vậy không ai đây lao cứ đặt mình chia vuông à nhát ở vuông mình chun con tọa bạc luôn tàn tận đây lao đại phu lao chia diêm bằng hai chặt luôn chia bởi tì đây mình chọn vẹp con bằng diêm tại ở tì cho na cùng đi hình đu chân đi nơi chỉ mùi lao chẳng không hiểu ông bà mán cứ vì chọn vẹp con bằng lao chỉ mùi những rương cả này vuông ai lấy chồng châu mà bất sắc đồng tỷ pi cứ chạy tân tân nương bật cái tiêm ở đó pi để yun vơi mẹ ra bay trôi trôi tận đây không bán hai cứ yun bay đó tận đây xiêm cứ đó phong đàn xiêm không ai có hôm này rất trôi pri tam trở nôm khai cả bung sư khai cả công cả bung sòm khai cả bột cay nơi khai cả cay khai ni ni tu chẳng bật đi cứ không ai có hôm cứ rất trôi nôm pri nơi nôm pri nôm tại miền không ai có hôm một chút nôn tiết cứ ban từ nơi tam phong đàn không ai xiêm ni chịu bay con rồi bao xiêm bom ổn sắp nát bị pru vì chữ rương và vật sản đại thôi ở ông ca xã hạ rồi thì chết tới bình chun còn toát đã từ tập đầy xiêm tập đầy lao tập đầy uốn cứ đòi tới không niêm chia ổ đom giờ này cứ tới không niêm chia đầm nang ông ca xã hạ rồi thì chết từ ai chặt mê chào bạn trong chặt chào rồi chặt mê chào ở cho buổi chặt mê chào mình cho thì không ai nơi thay rồi khu hình chân ពេលដែលសង្គ្រាមនេះគឺប្រឈមមុខរវាងកងទ័ពយួននិងកងទ័ពសៀម2789នេះក្បួនសៀមរៀបចំទុកហើយស្រេចក្បួនសៀមបានរៀបចំខ្មែរអេសរៈតាំងពីយូរតាំងពីអើយមកទៅហើយឥឡូវដល់ពេលដែលសៀមចេញអាវុធប្រើហើយសៀមបានរក្សាដីនៅតាមព្រំដែនទុកឲ្យក្រុមខ្មែរក្រហមប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមប្រឆាំងយួនដូច្នេះយួនឯងចូលមកគឺចូលជាន់ទឹកដីសៀមមិនបានយ៉ាងយូសៀមដើម្បីរួចខ្លួនបានគឺត្រូវតែបង្កលក្ខណៈឲ្យកងទ័ពខ្មែរក្រហមគឺនៅតាមបណ្ដោយព្រំដែនរបស់ខ្លួនតាំងពីព្រំដែនទឹករហូតដល់ព្រំដែនគោកគឺយូសៀមជាអ្នករៀបចំពេលដែលសៀមរៀបចំនេះកុំភ្លេចគឺមានអាស៊ានចូលរួមដែរណាមានម៉ាឡេស៊ីឥណ្ឌូនេស៊ីហ្វីលីពីននិងសិង្ហបុរីចូលរួមដែរណាប៉ុន្តែឥឡូវនេះនិយាយរឿងតាក់ទិនទៅនឹងអ៊ុនតាក់ត្រូវដាក់កងទ័ពទៅប្រទេសសៀមនោះគឺដោយសារតែអីដោយសារតែសៀមគឺលោកដែរផ្ទៃក្នុងនយោបាយខ្មែរគឺសៀមក៏បានអនុញ្ញាតរៀបចំឲ្យមានការរៀបចំកងទ័ពនៅតាមព្រំដែនខ្មែរសៀមគឺកងទ័ពកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យរបស់លោកប៉ុលពតអៀងសីកេសផនកងទ័ពម៉ូលីណាកាកងទ័ពរណសេរលោកាសឺនសានកងទ័ពកម្ពុជាសានរណសេររបស់ព្រះអង្គសេនុគឺនៅរៀបចំនៅឯតាមព្រំដែនទាំងអស់ហើយសៀមគឺជាអ្នកមើលការខុសត្រូវកងទ័ពរបស់លោកសឺនសានកងទ័ពរបស់លោកព្រះអង្គសេនុគឺការបង្កើតកងទ័ពទាំងឡាយគឺសៀមជាអ្នករៀបចំក្រុមកងទ័ពរបស់លោកកាសឿនសានក្រុមកងទ័ពរបស់ព្រះអង្គសេនុបើចង់មនុស្សរើសកងទ័ពបន្ថែមបើចង់ពង្រីកទីដីនៅកន្លែងណាគឺសៀមគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងជាអ្នករៀបចំឲ្យបានទាំងអស់តែក្រុមកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យទីដែលសៀមពិបាកគ្រប់គ្រងពីព្រោះអីពីព្រោះកងទ័ពរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យគឺគេមើងតាំងពីដើមតាំងពីទសវត្សរ៍50មកម្ល៉េះគេមានទីកន្លែងសម្ចតរបស់គេ
bà chú bây giờ mình cao con trộm vì xìm điệp trong đời xìm nơi nông trầm này mùi chung buồn còn đây cả trả lát con trộm ca mình chia con trộm từ cam và chia thật tay nơi biết mi đặc nòm mi trộm sống khăn khăn mùi chung buồn đẹp mình ai nơi cao ông ảo vạt rồi bỏ xìm tỷ tay rồi nạ xe phun dập bọn thân nụ rồi nạ xe rồi ta sơn sàn cứ bởi trong bằng cao trong rước trong ấy ấy cứ tới tại miền ca con trộm vì xìm chẳng xìm đủ đây hàng chơi nơi nông nội dung bài này nơi nông nội dung bài tục tuôn nơi ở thịt phun rồi bao nhiêu nói chuyện này xem cứ cho phép phong những các tổ chức chúng nuôi vô thiên bị chân pi American đang bay bằng châu mộc chui trôm trên đó tây phía kia lục cao sơn sản tập đại chế độ nâng lục khiêu tầm phong tây phía kia đi không các tổ chức chúng nuôi vô thiên đi cứ tập đại xem đi hai cứ chỉ tập đại để tập tổ chức chúng nuôi vô thiên dạng bình tầm hơn yuan tổ chức chúng nuôi vô thiên pi sầu việt liêu nâng yuan tổ chức chúng nuôi vô thiên pi sầu việt liêu tổ chức chúng nuôi vô thiên pi yuan sầu việt chẳng cứ chẳng phải tây yuan chẳng phải tây xem chẳng phải tây liêu sát tay tổ tuôn ắt thì bull bị bỏ rồi đấy chẳng ạ không cá thôi tổng kiếm đại ni hao chúng ta gọi ông cá sa hạ rồi chỉ tới bình chun mê to rồi bắt luôn thôi càng nghe chỉ mới nâng bật tay yun bật tay xiêm nâng bật tay lão nằm bay đỏ con tuột rồi bao yun rồi bao xiêm rồi bao lão chân nâng bình chúc cùng ai miên chúng nuôi bị bỏ rồi đấy ni chàng chân chàng bị càng bà đăng bật tay đến nơi chung ai việc mày cùng ai para para tức rung nai tức cuộc cả របស់ប្រទេសយួនសៀមឡាវក្នុងការបញ្ជូនកងទ័ពបញ្ជូនជំនួយយោធាសម្ភារៈយោធាទីប្រសាជំនាញការរបស់គេចូលមកតាមទឹកដីយ៉ាងបីប្រទេសនេះគាត់លើកទី3បងប្អូនជំនុំសិក្សាអមៃមានគឺលើកទី2គឺសៀមបានប្រើប្រាស់យុទ្ធសាស្ត្រដែលជាយុទ្ធសាស្ត្រសៀមឈ្នះសៀមឈ្នះណាហ្នឹងណានៅលើពិភពលោកគេឃើញសៀមចិត្តល្អយួនចិត្តអាក្រក់សៀមចិត្តល្អយួនចិត្តអាក្រក់យួនគឺដេញខ្មែរឯសៀមចាំទទួលយក ខ្មែរប៉ុន្តែនៅក្នុងយុទ្ធសាស្ត្រសៀមគឺសៀមចំណេញកប់ក្រដោងព្រំកល់ព្រំដែនបានតាមអំពើចិត្តព្រោះតែមានកងទ័ពខ្មែរក្រហមកងទ័ពត្រីភាគីនៅកន្លែងណាគេចាត់ទុកតាមទឹកដីនឹងជាទឹកដីសៀមតែតាមពុតទឹកដីដែលកងទ័ពពលពលអ៊ីនស៊ីគេសំផនកងទ័ពរុស្សាសឹងសានស្វាធិនុមានទឹកដីជាច្រើនជាទឹកដីរបស់ខ្មែរបងប្អូនដើមើសមារដល់កម្មកៅអំពើកៅបីតិចអាកន្លែងដែលបងប្អូនស្គាល់ច្បាស់ជាងគេគឺនៅប្រាសាទព្រះវិហារការ
Phnom Pi Chu, chùa Phnom Pi Chu hay là chùa Phnom Tam Mộc cứ chỉ đây khmai tiếng tai khoan sa ma ron cam hai ai lâu đây ni cứ ở toàn đằng đây là thế cũng đang bỏ đòn là xiêm tha đó xiêm khmai tha đó khmai phần tai lâu ni con toàn xiêm mà nâng chỉ đào sa ra phía tai mà đòn xiêm tha đó xiêm khmai tha đó khmai Phnom Chu Phnom hay đằng tai cả hòm Tam Mộc phần tai xiêm tha chỉ đó xiêm chăng xiêm mang lên con toàn mà đã nâng phun đai khmai cứ nâng bỏ sa ra phía này mình miễn phun đai khmai nâng đồng đồng đỉnh cả không Tam Mộc nâng cả không hai cả hòm đằng đằng nào à rưỡi nó tục xua phì khỏi khi ông khoan là bị chạy ở bóng ôn đăng thá có lưu thị bay hay là mấy con toa ông ca thả chết chưa xe cứ mê toa thở tệ nơi trăm ca là ti công Hà Nội và tây duồn và trăm ca là viên chăn và tây lào nâng nơi bang gọi và tây xiêm bóng ôn luôn miên cả lưu thị bay sóng kriêm được Campuchia đi cứ về mến chia sóng kriêm rồi viên tây duồn xiêm lào rồi lốp rồi đàn khai tì sóng kriêm đi cứ chia sóng kriêm phun mà xa này vô bài bà ca na ham duồn mình ao ấy nom con thọ máu ham yuan mình ao từ tôi chụp nuôi vô thêm bị bỏ đi đầm bay vô mà chui sa thiên ở đó nã rót và chia mình đang cam chia lộ hôn sáng chi sim hay thằng lớn yuan mình ai đạp đi không prăng liên biên khmai ở chết buồn rồi nam hỏi rương ấy đại yuan thở bật lên khmai đó chẳng yuan mình ạ nó nhạt ao ấy con thọ ông ca ta hạ rồi chi chết đó con thọ bắt luôn nghề nghề đi chứng minh đây một số bài miễn tay bình chun còn toa chỉ mi toa và bỏ ông ca xã rồi chỉ chuyện đã tư chàng ti công Hà Nội chàng ti công Viên Chăn chàng ti công Bang Cọ thì từ ai bình chụp ca liên biên thì bán nít chứ cứ chưa còn nước toa bảo ổn vì chỉ chút ra sòng kia thì say hay xong tạm thời mình nhạc lực thì bấy tạm thời mình bàn chuẩn chồng cái nhóm ba phải nhớ lấy phần tay tạm mà sớm mình bàn chuẩn hơi thứ bảy ca đại miên toàn sơn sơn này trăm hai thập buồn yun hai đường bà răng thật đỏ chảy hot đỏ việc miên yun là ca thủ của nước ca đỏ chảy cách phố biên paris mà phải phân biệt lại cho tập bay rồi biên america đường yun hà nội đỏ hot đỏ thiệt pru hot miên yun là ca nông ca đỏ ai lâu đi cứ cái thay yun là ca đi vì pru cái đăng thà
cả đội tranh chỉ ai cái đó phía kia được bao nhiêu phải kém phải muốn phải muốn có ở chỗ chơi xong từ xưa nay cái phong biên Paris chơi tới bay ở chỗ chơi chẳng biết là cái phong biên Paris mà phải bay tới cả mũi tì đội đạn nữ mì tuột rồi bỏ ăn cả xã hạ rồi thì chỉ từ chia quần lư cứ chỉ sao bóng ổn mưa tới đôi chỉ tu thì có mì tuột mà nhẹ luôn bữa nay chỉ sao để thở chạ tảo giang môi trong mù miền mì sao chạ cho hỏi việc phải ta con sao ta lan mũi đằng mù ba cam ca đời sao đã con sao đã chạ đừng có mình chạ ai lâu đi cả nạ mê toa mùi mùi nơi phải trăm cả rương đi chỉ rương sống khăn à à nâng với chị đuông một lưng chỉ chip cho đó sống khăn này ca bánh chót sống kriêm phùm mà xa này vô bài cứ gì bấy đó cứ chỉ chip cho sống khăn này ca bánh chót sống kriêm phùm mà xa này vô bài ba tu bây chỉ chạy ra đây anh nó chạy ra đây miên phiệp cho là vào mà miên ca tay tăng em mùi cho bạn luôn con này bằng phổi vì chỉ còn sao đại thừa ở mai đau rồi hốt tay cho bọn tờ nạc sau khi được phát thêm dương trời bằng to bằng riêng bằng ôn vừa là con nơi ai khẹt từ một bà can ở bà tỉnh Thái nè bằng ôn cũng như mô bằng riêng vừa là con nơi sọc Thái nơi ai khẹt từ một bà can Thái nơi hay nó sẽ bằng ôn ăn nơi sọc Thái ai mà chủ bán cứ miên màu tí đi thế nhá khi ông thao bằng rong từ ở đồng bọn vui chuyển luôn miên bằng ôn lại cho người từ đây phần tay cơm thư đần nào giờ mình đã có ai mà ngay pin ở miền sầm rạ sao nè ở bán sầm rạ thì thu đầm nào trong pin bực rồi hô đo tay giúp bàn một đó này mình chẳng phụ không vô tha khai này mùi mùi ní cứ và bạn đào tịch để xa tay và quan đặc chu nó bỏ kế cứ via xe cho ra cho khăn nè sau khi mình chặt cả bây giờ chúc như sai tiết này của nông ta vẫn top robot ở xã hay năng về thế này rồi ngọt thòm nồi nó mong đọc pi cần lá rồi hồ đồng mong môi cần lá nâng lưng nghiết bàm cần lá bàm pi cần lá xâm ra bóng ôn đã chọn bàn này xịp hờ nâng xâm phía đẹp xinh xinh ai tiện tôn tàu vị chất rồi có mạng cả rạp án để lên cho bỏ vị chất ná cứ telegram có miễn ai bóng ôn này tiện tôn tàm nâng để miễn lê tu tù sạp xôn đọc chất sập bàm pi xôn bàm xôn bàm pi xôn đọc pi chất sập bàm pi xôn bàm xôn bàm mối nâng đây được bỏ mạng cả ra xôn cao sập rầm bay chất sập rầm pi xôn rầm bay xôn rầm buồn để tha phục nhóm nơi sọc xìm nơi lái chương bóng buồn để chọn tệ tôn phục nhóm ai tệ tôn tam telegram bán lấy telegram đọc bỏ phục nhóm để nhìn tiếng bay xài thì lê đọc bỏ sọc phía xôn bài tập rầm mối mà phải bấy đọc cao sập mùi xôn cao sập rầm bay lấy bóng xôn mà phải bấy đọc cao muối nâng xôn cao sập rầm pí lên rầm bấy mà phải bấy đọc cao sập muối bằng nắng chó cặp thoại bằng cùng đi xôn chung điểm liền.